teˇ yawˇ hk'aˬ le. Laˇ huˍ htaˇ naˆ awˬ hk'aw taˇ te laˇ ve yoˬ le. Ha pa liꞈ ngaˇ ma heˆ laˇ ve le. A shu teˇ g'aˇ leh mehˆ ve Laˇ huˍ htaˇ naˆ awˬ hk'aw hkawꞈ hpu taꞈ taˇ gaˇ ve k'o, ha pa liꞈ teˇ ma g'a ve yoˬ mehˍ le. A teˇ mawˬ haˉ te caˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'aˬ laˇ, ngaˬ k'awꞈ caˇ. Pawehˇ te puiˉ jaˇ law mehˍ. Caˬ leh maˍ iˉ tehꞈ awˬ ve mehˍ. Pawehˇ te a ve chi caˬ leh maˍ iˉ tehꞈ awˬ ve. Ngaˬ maˇ heˆ law k'oˆ ve pawehˇ te a laˇ ve. Nawˬ puiˉ jaˇ leh, caˬ leh maˍ iˉ tehꞈ awˬ ve chi yawˇ te a laˇ ve, ngaˬ maˇ heˆ law chi maˍ iˉ tehꞈ awˬ ve mehˍ. Maˍ iˉ tehꞈ hpawˇ ve pawehˇ te chehˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi cawˬ miˬ ma Laˇ huˍ saˉ naˆ awˬ suhˍ ma hk'oˆ Laˇ huˍ aꞈ awˬ liˇ te la leh le. Awˬ liˇ te la leh te chehˇ ve mehˍ yaꞈ nyi le. Yaꞈ nyi a, chaw laˬ maˇ jaˇ ve caˇ ve dawˬ ve kaꞈ, nyi haꞈ shaˉ ve kaꞈ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ k'o kaꞈ,